Krama Desa Pakraman Sesetan, Denpasar Selatan, ngamargiang upacara melaspas, macaru miwah mendem pedagingan ring Pura Dalem Desa irika. Pamargin upacara sane pinaka dudonan pamargin pamelaspasan, piodalan utama mapadudusan alit puniki taler karauhin Wali Kota Denpasar, Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra. Bendesa Adat Desa Pakraman Sesetan Ketut Suparjaya maosang upacara melaspas macaru wiadin mendem pedagingan kamargiang sasampun pawangunan pelinggih parahyangan Ida Betara ring Pura Dalem sampun puput kabecikang, inggihan ring Pererepan, Tajuk Taksu, Bale Peselang, wiadin pawangunan Pura Taman, inggihan ring Candi, Pelinggih, Penyengker, wiadin Telaga. Sadurungnyane kawentenan parahyangan ring Pura Dalem wiadin Pura Taman sampun kaon kawentenanipun, santukan sampun sue durung naenin kabecikang. Malarapan antuk paruman desa, krama pangempon cumpu jagi mecikang pelinggih sane wenten. Pamargin pawangunan parahyangan sampun kakawitin saking bulan Juli saha prasida puput ring bulan November warsa 2017, sane nelasang prabea domah 50 yuta rupiah saha prabea upakara nelasang 250 yuta rupiah. Samian prabea punika mawit saking urunan krama punia donatur taler karemba antuk wantuan pemerintah Kota Denpasar. Ketut Suparjaya ngwewehin upacara pecaruan ring jeroan pura nganggen pecaruan Wraspati Kalpa miwah ring jaba tengah kamargiang pecaruan Pancasata. Pecaruan ayam brumbun taler kamargiang ring suang-suang pelinggih, mapangayab bebangkit sane kapuput Ida Pedana Putra Bajing. Ketut Suparjaya ngaturang suksmaning manah majeng krama sane sampun antuk dreda bakti ngaturang ayah saking pangawit pamargin karya. Malarapan antuk upacara melaspas, macaru wiadin mendem pedagingan puniki, wewangunan pelinggih Ida Betara kaaptiang prasida nyuryanin saha nyihnayang taksu Ida, mawinan prasida ngicen karahayuan karahajengan majeng krama Desa Sesetan. Indik sarana upakara sane kaangkat puniki ring pecaruan puniki mamargi puniki pecaruan Wraspati Kalpa sane ring jeroan puniki, sane ring jaba tengah punika kaangkat nika Pancasata punika. Tiosan ring nika ring suang-suang wewangunan punika kaangkat ayam brumbun punika ring pecaruan. Pangayab punika wantah kaangkat bebangkit puniki. Nika. Makadi pangaptin titiang, sarengan antuk prajurit titiang sareng sinami puniki ring Saba Desa, ring Kerta Desa, rauh ring panglingsir-panglingsir titiang, sami-sami puniki sida mapangapti, mangda sida ngraketin ring pakeluargan puniki, ring pasemetonan, ring pakraman Sesetan puniki, sida ajeg ring pamargi paras-paros sagalak sagilik puniki. Nggih. Inggih. Upacara melaspas macaru miwah mendem pedagingan ring Pura Dalem Desa Pakraman Sesetan karauhin Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, anggota DPRD Provinsi Bali, DPRD Kota Denpasar, Jero Bendesa, Lurah Sesetan wiadin makudang-kudang tokoh masyarakat. Ring galahe punika, Wali Kota Denpasar katuran mendem pedagingan saha nyukserahang punia majeng prawartaka karya. Sasampun pamargin melaspas, macaru miwah mendem pedagingan, upacara kalanturang antuk nunas pakuluh, melasti wiadin medatengan ring tanggal 21 November. Majeng pamargin puja wali kamargiang ring tanggal 22 November saha kapuput ring tanggal 25 November warsa 2017. Pamargin upacara kamiletin panyatusan krama sane kapuput antuk nglaksanayang pangubaktian. Suparyana, Bali TV.